Ese Javier es la persona más agradable del mundo. Deberíamos invitarlo a cenar con su esposa. No creo que sea casado, Homero. ¡Oh! Un soltero picarón. Bueno, hay algunas zorritas por ahí que... Homero, ¿no te pareció Javier algo festivo, digamos? Pero claro, es un hombre feliz. ¿Qué prefiere la compañía masculina? ¿Y quién no? Homero, óyeme bien. Javier es ¿Sí? homosexual.